Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayî, ma mi yew new bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz hunermend, deyîrbaz Pinar û Îmam Ozgul ê. Pinar û Îmam, yanî pîya zewicîyayê. Şima her di zî xêr amê, sarê çiman ser amê. Vengê şima girewto ez bawer kena. Ma bi xêr bî. Belê. Veng de xêr herhalde. Belê, ma no bername de muzîk ser o, edebîyat ser o sohbet bikerê û helbet ma çend deyranê, kilamanê Pinar û Îmam zî pêşkeşê şima bikerê. Verî ki ma dest bi bername bikerê, ez wazena bi kilmkî behsê Pinar û Îmam bikerê. Her di zî gimgimij î û her di zî Gimgim de amê dinya. Pinar yew mudet Gimgim ra pê Îstanbul de ciwîyaya û bacî zewicîyaya ameya Almanya. Îmam zî domantîyê xwu ra, yanî rewna amo Almanya, pa keyê xwu ya, pa dadî babê xwu ya. Ê her di zî Berlin de ciwîyenî û xeylê wexto muzîk ser o xebitîyenî. Înan 2019 de bi namê Kilamê Zerrê Ma yew album veto. Pinar emser bi namê Aw Adir yew kitabê şîîran dewo neşir kerden. No Weşanxaneyê Babêk ra amo neşir kerden. O reyna koroyê înan esto, xebatê koro kenî. O xebatê muzîk hem pîya ramnenî, hem embazanê bînan de pîya kar kenî. O Facebook ser o zî, sosyal medya de zî aktîf î. Sosyal medya de zî bi namê Kirmanckî Biwane, Bimuse û Bimusne yew kêpelê, rûpelê înan esto. Îta de zî zaf çîyan, yanî, vila kenî. Ma nika Îmam ra pers, her diyan ra reyna pers bikerê. Şima zî bi kilmkî xo bidene naskerden yew zehmet semedî temaşekerdoxanê ma. Pinar Xan, ma bi to dest pê bikerê. Ma bi xêr di qomê ma, ma bi xêr di bira û delal Seyîdxan. Ez Pinar Ozgul a, Gimgim ra wa. Ma kî teqawuz ewk ra bîme, Nazmîye ra bîme, Mamekîye ra, wextê verî de lê çend serran o hinî het hardê Gimgim derîme. Rind îme, ez bi xo nika hetê Almanya der a, Berlîn der a. Îta kî zonê xo, kulturê xo, raa xo, çi qedr û qîmetê ma esto pêro îta ramenîme, kamîya xo ser a yîme. Se vajîme, çi dest ma ra bêro hên kenîme. Spas kena, Îmam, ma ti zî wazenî çend qalan vajî xo ser o, cuyê xo ser o, xebatanê xo ser o. Ez kî şima ayta Almanya suka Berlin ra, şima pêro, qomê ma pêrino pîya silam û germinanê xo ruşneno. Namê mi Îmam Ozgul o. Ez wexto ke doman bîyo amo Alman, pîyê mi amaybî, dere dime ma ardîme ayta. Sera 1977 nat ez Alman de cuyê xo rameno. Ayta bîyo pîl, ayta şo mektebe, ayta xebetîyo, ya kî ma vajîme gurîn bi xebatûn dî, se vano vajî, eynî çî yo. Ayta ro na 30 serrî yo ez û Pinar Xanime ma zuyecayme, di domanê ma estê. Sebata kar û gur kî eya ma hem ma pîya hem pîya aynî cayê kar de ma xebetînme, pîya xebetînme, hem huner de pîya xebetînme, hem kî cuyanê xo pîya ramenîme. Seba kar kî ma muzîk ser a zaf alaqadar îme, zaf uy kerîme. Muzîk, muzîk çi muzîk? Muzîkê kirmanckî û zazakî. Yanî muzîkê kilamanê zonê maya xo, zonê dayika xo ser a zaf xebitînme. Tabî tirkî kî tede esto, kirdaskî, kurmancî kî tede esto. Ama giranîyê zafî kî raşta kî ebe kultur û zonê xo ser a xebitînme. Belê, weş û war benê. Şima zewajî 25 serr qeldayî, 25 serr ra vanî, 30. 30. Bu 30, yanî 25 serr ra vanê serrê sîm. Semin, sîm, heya. Serrê semin. Ya, aynen. Şima serrê sîm xo ya pê verde, înşallah. Giran giran şomî zernin. Ha, înşallah şima serranê zerdan zî xo ya pê verde, resenê serra zerdin zî. Ma nika şima ra yew kilam goşdarî bikerê, yew vîdeoyê şima goşdarî bikerê, temaşe bikerê, ma ramnenê sohbetê. Yew vîdeo, ya. Tamam, bravo. Çimanê mi ser. Vîdeo. Pişta min o to sera çi esto, çi çin o, bitaşo ra. Belê, zaf zaf spas, saet weş. Verê cû, na kilam, qal ê kam ê, beste ê kam o? Hakan Akay. Qal û bestê, yanî qal û muzîk, anca jû gimgimijê ma o hêja, hunermendê ma o berz, Hakan Akay o. Muzîk o, yanî ma vajî muzîk o vatene ê dê wa. O, helbest, yanî şîîrî ku wertê de ê amê wendene, a kî Pinar Xan a, Pinar a. Ma tam, yanî tema tam rind bî, ma rind ardî jumînî. Çunkî aca Pinar qesey bikiro derexê na şîîr û kilamî de. Nika, tabî cîyena ma de, ma her tim vanîme ke di tenî may estê, yanî dayikî estê. Belê. Dayike cenî ya, ju dayike ke tabîata ma, yanî, na dîna wa. Dîna wa, dîna bi xo ya. Belê, belê. Aye ra kî nê hurdîma kî mendê rê jubînî. Hurdîma kî anê meydan, var kenê, belê, qorî kenê, her çî ra hevz kenê, danê we, sir kenê. Yanî tu çi bide tabîat ana, tu çi bide hard, hard qebul keno. Lê hard êndî zulm qebul nêkeno. Zulmo ke cenîya sera, serê harda de nê herb virazenê, cenîya bazara de roşenê, no heto bîn ra no zulmo ke cenîya sera êno kerdene, heto bîn ra kî zulmo ke doğa sera, tabîat sera êno kerdene, zaf mendo rê jubînî. Yanî aye ra kî ma uca de di dayikî, yanî di mayî ardê têlewe. Tu kî zana ke zonê ma de ma hem ana demek, yanî dayika, hem kî biz demek, yanî mayîme. Ne? Aye ra kî hem ma hard û cenike, hem kî dayike bi xo. Uca de ame têlewe, uca coka vano ke zulmo ke însanan mi ser de kerdo, kam şikîno ke salix bido? Nêno salixdayene, çike ebe serran o ma zerrînê planetê qijkek de, zerrînê astareyê qijkek de her serre, her serre herb o, her serre bombe her ca de gineno wara, dayikî ênê kiştene, doman ênê kiştene. Yanî tayê, teyr û tur ênê kiştene. Tayê ke ucayî sera tema hênî ame ra a kilame ma kî hênî uca de vate. Maneya xo zaf xorî ya, mordem ke biwano, yanî se û biwazo hênî fam keno. Ez hênî vajî. Belê, spas. Yanî îhtîyacetê, hewcetê însanan her diya esta, hem yanî dadî hem bi xoza, tabîat esta, la çi heyf ke însan her diyan zî tahrîb kenî, her diyan zî xira kenî. Yanî wina ayseno ke belkî yew roc êdî no tabîat de ma meeşkî bijûyî yanî. Wina însan her çi tabîat, xoza xirab kenî, xira kenî bi her çî xo. Heya, ma vame ya xoza. Xo, ya, yanî xoza, yanî xo ra za. Tabîat kî zêno, cenîkî domana anê rûyê dinya. Aye ra kî ewkê xo, yanî tabîatê cenîya û axwe kî zê jubînî yo. Yanî axwe kî, dilopa axwe kotî ra gino, uca kena şên, kena zêde, kena xan. Cenîkê hênênî, destê cenîye kotî ra gino, uca var kenê, uca kenê şên, uca beno rengên, beno rind. Aye ra kî ya, îşte zeke to ke hona va, mendê rê jû. Aba çi hêf ke nê hurdîma çî rindek kî destê emperyalîsta dest mendê, destê xizana ser mendê. Ma se bikeme, se vajîme ke xo salix nêdanîme yanî. Çimkî ma vajîme welatê ma de, memleketê ma de keneno. Aca hem cenî, ti kî zana, wexto ke roj ke vejîya, raver cinî wurzena ra, cinîye tîjî kena hewn, hona şona kuna ra. Ê kî cinî ana wo, yanî qîmet cinî ana wo. Jû kî anca ama cinî kî anca zulm dîno. Hetê camêrdan ama vajîme, hetê emperyalîst sîstemî ra, her türlü, ma vajîme, yanî aja dinya adîl nîya, terazî kî bijiro, terazî dinya yanî. Cinîke tayê yok yanî, tayê pey de yok, qîmet danê cinîke. Jû kî, Pinar Xan, ti çi wext ra kar û barê muzîk ser o gurîyena? Wa ti çi wext ra kar û barê muzîk ser o dest çi kerd, kar û barê to muzîk? Verê cû Pinar Xan, pajê mamosta Îmam cewab bide. Ya, çimanê mi ser. Yanî, zamantîna xo ra bîyo, xo ra mi kilam vatêne. Ya, o eşq û sewda kilama zerrê ma de esta. Ma kilam vatêne. Lê ma ki ez ki bîya pîle, bîya azebe, mi kî tayê cerebnêne nîya tembur bicinî, hênî nîya ma kilam vatêne. Peydo ma ki ameyme, ez ki zewecîya ama Almanya, o taw ra tepîya Îmam kî tembur cinitêne. Xora ez ki nîya vecîme programa, ez aye kî vana, mi vatêne ya ez na nê temburî ya cinen ya kî o ki cinen ê cên. Yanî nîya tayna ma hetê rehetîye ser xo da. Ay ra kî Îmam kî raşta kî weş war bo, dest pê de weş bi, tembur xo rindek cineno, saxlem o. Ma hênî pîya kulturê xo nîya, sanata xo, hunerê xo îta nîya dewam kerd. Yanî ez 30 serra Berlîn der a, 30 serra ma nê karî nîya berdewam kenîme. Belê. Spas. Ê mi kî ez, yanî hona zaf doman bîyo, qijkek, wexto ez hona zaf qijkek, ma vajîme 5 serrî bîyo, 6 serrî bîyo. A taw mi, wexto ke hona memleket mi, belkî ti kî zana, a taw danişan de, hetê ma de Radyo Erivan onitêne. Radyo Erivan. Belê, ez mi domantî xo de zaf goşdarî kerde. Wexto îşte doman bî, wexto cinîya îşte cîrana ke karê xo dêne arê, danişanî hemen amêne, kam, çê kam de ke radonê bîyêne, şîyêne çê dîna de bîyêne top, goşdarîya Radyo Erivan kerdêne. Raşta kî na beleh vano yanî. Ê tonaj, ma vajîme, ê kilamî, ê vengî, ê a sawda, domantîne de hîne goşanê mi de menda. Çimkî çê ma de radonî bîye, ameyêne çê ma de cîrana goşdarîye kerdêne. A taw îşte ma goşdarîya Xarpêt Xaçoyî kerdêne, Kaxos Axayî kerdêne, yanî hunermendanê a taw ma zaf kerdêne. Belê. Na dom tabî bî pîl, giran giran ma mi rê pîyo mi rê jû tembur guret, ma hînî sera tay cerebna merebna, hînî ez bi xo, bi xo tembur xo muso. Yanî mi bi xo hona, ma vajîme tirkî vanê eğitim. Evet. Dersê mi nêguretê, kes ra mi dersê nêguretê. Yanî mamostê mi çin o. Ez bi xo bi xo muso, mi bi xo muso. Ez bi mamostê xo, ez bi xo muso. Mamostayo bê mamostayî. Werînde nêzo, se vano. Bê mamoste, ama bê mamoste. Herhalde ez yanî bawer keno ke nê kar rind muso, rind keno. Çimkî wexto ke ma şonme festîvala, şonme konsera, şonme, raşta kî şarê ma, mordemê ma, yanî mordemî zaf qedr qîmet musnenê karê ma. Ma kî zaf benîme kêfweş. Na îşaretê rind o, çimkî vanê şima karê de rind kenê. Tabî, karê de rind kenîme. Tabî, ê çî de însan eke înan bêheşno, bivîno, ê keno. Yanî şa beno, tabî daha berdewam keno. Yanî ma vajîme ez tembur, merdim motive beno. Tabî, tabî. Yanî tembur mi 1984 mi dest kerd ci. Evet. Ji tembur mi bîyo. Şikayê bî. Ev di muso xo rê pêjo pêjo. Tabî nika kî tu vînenê belkî cor. Ayta tembur zaf ê. Ma nika, belê, nika ez, erê, nika ma rê yew ganî yew kilam vacene. Kilam yew kilm yew pers. Radyo Erîvan, yanî ma bi xo zî goşdarî kerdêne. Ma zî dewê ma zî heme dew dordarî, dormarê ma tenê kirmanckî, ma vaj kirdkî qisey beno. La kirmancî zaf baş û bi heyecan Radyo Erîvan goş danî, goşdarî kerdêne. Yo radyo ma Grundig bî, Grundig, ya mi vîra nişino. Ya, ya. Verî ma girotibi, Grundig yo radyo. Merdimî ma kê ma de amenê pêser ma goşdarî kerdêne. Şima het dengbêjîye bî, yanî cemaatan de dengbêj amenî, cemaatan de kilam vatêne? Ya ma tabî wexto domantîna ma de, yanî zaf rind êno mi vîrî. Yanî tabî roj bi roj goşdarîya Radyo Erîvan kerdêne. Ama ca bi ca kî mesela kokumî ê ke şanika rind qesey kerdêne mesela. Ê amêne dormê bêrê top, jû porsipî ma rê mesela şanikî qesey kerdêne, cîrana goşdarîya dî kerdêne. Ama şanikî kî hebî saeta dewam, berdewam kerdêne. Şanik bî, kilam bî, dengbêj bî, mesela jû cîran ma bî, hem kilamî qesey, hem şanikî qesey kerdêne, hemî kî eldefik dêne piro. Yanî no ervane esto ya, ervane dêne piro, def dêne piro. O hunermend bî mesela, ama deredin tabî ca bi ca dengbêj kî amêne welat, amêne dewa de, wexto amêne dewa, amêne çîyanê ma kî, yanî hînî xeyal meyal ma vîrî yanî. No edet Serhat de zaf vila bîyaye yo. Tabî, tabî, tabî. Biraz dengbêj Serhat esas zaf meşhur ê û Mûş ra zî zaf dengbêj estî. Sey Şakîro, Zafîro, ya, Şakîro domantîna mi de, pîyê mi ardêne, pîyê mi ardêne, ti zana ke Gimgim de halerz bî, 66 de. Uca ra tepîya jû baraqa kuskine îşte hetê ma de viraştbî çê pîyê mi, jû oda bîye. Ma uca de niştên ro, Şakîro ardêne, nika jû oda de niştên ro, çiver kî dêne ca, ma doman bîme, niverde ma goşdarî bikeme. Şakîr hetan şodir kilam vatêne, hetan şodir yanî. Ma meraq kerdêne ya, çiver pî şenik kerdêne ya, qayt kerdêne zerre, pîyê mi vatêne, çiver ca de bimre, ma hema çiver dêne ca tersa ra. Zaf qedr û qîmetê dengbêja zanitêne yanî, ardêne hên ca bi ca goşdarî kerdêne. Belê, ma nika şima ra yo goşdarî bikere, xwu bicînenê vacêne yew. Tamam, bena. Nika ju kilame vanime, na kî kilama Mamekîye de dewa Paxî ser ama vatene. O taw herb bîyo, herb sera arda zon. Mabên de jü helbest esta. A helbest kî mi nivisna. Helbest, ti zana kî Îran de Hüseyin Penahî bî, o kî aktîvîst kurda bî, genc bî, jü çêneka xo bîye, xort bî. O eşt dare, yanî xeneqit. Aye ra kî jü helbesta mi kî esera wa. Ma wazeme nîya pîya bîyame zon. Belê, baş o, çiman ser o. Adirê mi, cîgera mi şono rayî. To dime ra berbena, na pepûga kora mayî. Wayî, wayî, lemin, lemin, Xidirê mi, cîgera mi. Wayî, wayî, lemin, lemin, Xidirê mi, cîgera mi. Meşo biko Xido meşo, goşê mi ser nê lemin meşo. Meşo biko Xido meşo, goşê mi nê lemin meşo. To xapneno cêno beno, no hukmato bêtereso. Wayî, wayî, lemin, lemin, Xidirê min, cîgera min. Wayî, wayî, lemin, lemin, Xidirê min, cîgera min. Mi qurbanê cîgera to lajo. Gewo gorgeçîno nêqeşîyayê. Kamcî gonîwerî to rê fermanê kiştene veto? Kamcî Heqo kiştena to rê gero lalo bêveng o? Kamcî kitabo ke tey kiştena xort û azebanê ma êna nivîsnayene? Ez sebetanê xatiranê to ra îna pêrine red kena. Mi ewro hewn ra çimê xo kerdî ya, oncîya jû maye bê ewlad menda. Reyna jû veyvike bêstar menda. Domanê jû pî oncîya sey mendê. Hesirî çimanê ma de, non gula ma de, dej zerrê ma de. Derd û kulî kerdî para ma bênamûsa. Hard û asmên, dar û ber, teyr û tur verba ame zon, zulmê zalimî ver de. Gul û sosina vile kerd çewt. Mar û milawinî secde bî rindekî û mahsum bîyena to ver de. Hewa bî tarî, roj şî kora. Çerxê dinya vinet û veng birîya. Onder torê de çêdê ma çîn o, hawt dugel de danê pêro. Onder torê de çêdê ma çîn o, hawt dugel de danê pêro. Kam pê şono dotê ra nîno, meso şîndorê ma pîya çîn o. Wayî, wayî, lemin, lemin, Xidirê mi, cîgera mi. Wayî, wayî, lemin, lemin, Xidirê Xizirê mi cîgera. Spas, spas, saet weş, veng weş. Pinar Xan, ti şîîr zî nusena û ti sanîk zî arêdayî nuştî kovara Pîltan de û tayê kovaranê bînan de. Ti çi wext ra nusena, çi wext sinî dest bi nuştiş kerd? Nika ma mi dengbêj bî, zaf kî vengê xo zelal bî, zaf rindek kilam vatêne, nîya destansı, yanî destanî vatêne. Nê şanik ke maya mi qeysî kerdêne, şanika Memê Alane, şanika Memo Zîn, şanika Dêvî, şanika Gulzêrîn û Gulsêmêne, şanikê hênî zafî bî maya mi de. Yanî eke jü qeysî kerdî, ma zimistanî televîzyon çinê bî, radon çinê bî, ma goşta o zimistanî şeş aşmî vara some, ma ebe şanikanê dakila xo ma vîyarnêne ra. Yanî ma, mi bi xo ez ke ma domantîne de hertim goşdarî kerdêne, lê ma va ke belkî ma hatan ma weş bîme, lê ma de manena, nîya kilama ma rê vana, nîya dengbêjtîne kena, nîya şanika vana. Çi hêf ke ma maa xo rê kerdî vîndî, yanî hona xo sera bîye, rindî bîye. Ma kî hona hatanê o taw famberê xo nêbîme, ma nêzana ke wexto ke nê kokimê ma şorêne, werte ra zaf qedr û qîmetê ma, zaf çîyê ma pêro destê ma ra şonê. Ma vatêne belkî hertim nîya dewam kenê, hertim nê weş manenê, nê nêşonê heqîya xo. Aye ra kî no tabî teknîk kî honde ravêr nêşibî, nê telefonî, nê çîyo ke ma pê qeyd bikeme ê kî o taw hona çinî bî. Yanî ma pîyê mi ke êndî nêşkêne qaytê xo kerê, ma ê ardî şaristana, ardî Îzmîr, ardî Îstanbul. Teknîk kî nîya ravêr şî, êndî ma şikîyêne WhatsApp sera, na het a het sera ma ci rê telefon yakîme. O taw ez teze famberê xo bîya, mi qayt kerd ke wê, yaw no ma û pîyê mi êndî bî kal, bî kokim, nê qedr û qîmetê ma nîya pêro manenê, ê qesî kenê, ma nêzame zêdîna qesî bikeme, ma ke nîya bikeme, nê destê ma ra şeqetîne ra şonê. Ya nêmanenê. Mi maa xo rê îta ra telefon kerdêne ya. Tabî problem ma bî, ma newe zewecîyayî bîme, sıkıntı bî, ekonomîk, ma nêşkîne her tim şime welat bême. Aye ra telefon kerdêne ya WhatsApp sera 2-3 saet mi maa xo de hên qesî kerde, maa mi mi rê şanik qesî kerdêne. Mi ê şanikî fekê maya xo ra bîrebîr nivîsnêne, yanî jû bi jû. Mi hênî hîrê çar tene şanikî ez şike ra xelesnê. Ê şanikî bînî çi hêf ke maa mi xo de berdî, çike zerrîya xo ya bele vinete. Yanî rindî bî, xo sera bî. Ma îşte çî hênên kî beno çi hêf ke. Ama nika ma tayê perlodanê Pîltan de nê pare kerdî. Ca bi ca kitaban de kî vejînê, helbestê ma yanî bî vila. Ez ke ama Almanya, mi hesretî ra, axuzarî ra mi tayê nivisnêne, yanî bîrîya welat kerdêne. Ya. Belê. Belê, ti kî nika sanik, tabî mi zî sanik arêdayî û nuştî sey kitab neşir kerdî. Ti semedê ku ti în sanikan, yanî binusî, to sinî yew xebat kerde, bi sinî yew metoda tu nuştenî, to mesela gramer, îmla, o çî wînayîn ser o tu sinî, yanî xo perwerde kerdene. Yanî ma pîyeran, ma kes no ziwan mekteb de niwan, ma hemeyan bi xwu bi xwu, yanî musayî bi xwu bi xwu, ma ji ardim girewte embazanê xwu ra. Ez ti zana ha mîyanê koma Vate de, ma 30 serr o, yanî îşte xebat kenî ku yo ziwano wertax û ziwano standart biyarî werte. Ay Vate ser o zî eger şima biwazî tu vajî çima ser o. Yanî ma bi embazan ra ji fayde girewt, înan ra zî alîkarî girewt, yanî pîya yewbîn ra musayî. Tu sinî dest bi nuştiş wexto kerd, tu sinî gramer, îmla, nuştiş musaya? Ya nika hona ke ez doman bî, hetan 6 ya kî 7 serre mi zonê tirkî nêzanitêne. Yanî mi teyna zonê ma qesî kerdêne. Çik dewe de kes zonê tirkî nêzanitêne. Ê domanî xorto azebê ke amêne qademe mekteba wertêne, yanî ortaokule, ê kî dewe ra vejîyêne şîyêne. Kesî dewe de tirkî qesî nêkerdêne, zonê ma teyna bî. Peydo ez ke dewe ra vejîya 10-11 serre, Îstanbul de na heta het de kes zonê ma qesî nêkerdêne. Êndî zonê ma qesî kerdene ke ayb bî. Yanî mordem nîya zeke êndî zonê ma bîbî bêqedr û bêqîmet, kesî qedr û qîmet nêzanitêne tevera. Ma kî zonê ma êndî ca verda, tirkî qesî kerd. Qas 10 serr ke mi qe zonê ma qesî nêkerdêne, çi hêf ke. Ez ke zewecîya ama Almanya, Almanya de mi qat kerd ke îmam kî zonê ma sera zaf girêdayî yo, zonê xo ra hes keno, kulturê xo ra hes keno, her tim çîya qesî keno, nîya şanika, çîroka, lex keno, milet nîya ma pê huynîme. O taw mi va ke tam, herhalde tam gorê xo jî dîyo. Ez reyna têraya ama kamîya xo ser. Ez ama kamîya xo ser, reyna mi zonê ma qesî kerd. Zonê ma de mi Facebook no sosyal medya ke vejîya, mi sosyal medya ser ra ca bi ca nîya çîmî nivisnêne, kilmek kilmek pare kerdêne. Jü birayê ma esto, o kî psîkolog o, Îsvîçre de maneno. Ê kî na pelga zonê ma biwane, bimuse, binusne. A pelge kerda ya, hona zaf kî endam tedî çin ê. Ê mi rê nusna va ke ya tu nêwazena îta de endam, admîntînî bikerî? Mi va ke ez nê zonê jin nêzana. Va ke ez qet kena, tu nê zon zaf rindek zelal qesî kena. Bê ke ez nizana. Mi na pelge kerde ya, nizana bişuxulnî. Mi kî vat, çîyê nêno tersena mi, cara çîyê nê nêkerdo, ez tersena hona o waxt yanî 15 serrî nay ra ver. Peydo ê ez îkna kerda, mi kî uja ez kî kewta uja, nafa kî mi hekata ozananê ma, ma vajîme Silo Qij, Dewrêş Baba, yanî kam kî bî, yanî kam kî amêne mi vîrî, mi hal hekata dîna, çend kilamê dîna estê, çend şîîrê dîna estê, ê kotî amê rîyê dinya, ê îna çi kar kerdo, çi taw şî heqîya xo, mi no pêra nîya nivisnêne, uja de pare kerdêne. Tabî o tawr gramer, alfabe mi honde niguretêne xo dest. Nîya mi hênî ze xo nivisnêne, yanî ze ke ez qesî kena mi hênî nivisnêne. Peydo mi ke hênî kerd, tayê nê ke zon ser alaqadar ê, nîna kî mi rê her tim özel ra nivisnêne. Vatêne, ti nê zonî zana, ti karo de rindek kena, lê tayna giranî bide ser, no nîya nibeno. Ti ke nîya bikerê, zerar dana zonî, lê ti ke alfabe bijî xo dest, o taw ti kare dana zonî. Mi kî, yanî nîya milet ke nîya zaf na hetê ra hênî ez rexne kerda, mi qat kerd ke ya miletê ma wazeno ke zonê ma bihesno. Yanî milet hesretê zonê xo yo, zeke mordem têşan bo, têşanê zonê xo yo. Ma se bikeme, mi va ke ez nika purtikî ardî lê xo, nê ewkî ardî, kitabê bînî ardî lê xo, mi ke çîyê nivisnêne pare kerdêne, mi qaytê purtika kerdêne, çekuyê bi çekuyê mi raşt nivisnêne. Hênî, hênî, hênî mi xo raver berd, mi bi xo alfabeyî sera ewk kerd. Alfabe mabênê Jakobsonî yo, mabênê Bedirxanî de kî mi bi xo qerar da ci. Mi qayt kerd ke vengo ke alfabeyê Bedirxanî ra vecîno, raşta kî vengo ke ma wazeme biheşnîme, ê vengî dano. Mi bi xo hên qerar da ci, ez bi xo alfabeyê Bedirxan sera mi guret xo xebetîya. Mi o pers kerdêne. Mi a pers bikerdayne, xo cewab da. Ti alfabe Bedirxan şuxulnena. Ya. Yanî ma vajîme aslında, hona seba persa to ez kî wazon te çî vajî. Çünkü ma Xo mi waşta qal birî to, yanî waya Pinar hem ma pozîtîf çî din heq danê cinîyan, hem o rid ra, mi semedê ko aye nîştê. Yanî ca bi ca ma hîn kemî yanî. Hêna zaf qisey kena, ama kerem ke. Nika seba persa to ra tabî, hanî to na vakt no gramer, miramer kam kot ra musa ya de kam ê kerd, yanî to se ê kena. Hona Pinar vak zaten zon, ma zonê xo qesey kerdêne. Ama derheqê nustê de, Tabî pirtûkî guretêne. Jû kî tayê heval, embaz ma bî, zê ma vajîme mamoste Lerzan Jandîl, zê kek Munzur Çem, ma kî nasîya xo da jûmîn, ma jûmîn tayê tekelê ma bî, ma jûmîn de qesey kerd. A taw ma zan, ma vatêne, tamam. Ya nika Pinarî çî nusnena, hetê jû ra ê ke Jakobson nusnenê, ê vanê to şaş nusnena. Hetê Vatey ra vanê to şaş nusnena. Tayê mordem kî estê, ê bi xo, hebe xo bi xo kî alfabe gureto xo dest. Yanî ê bi xo virazenê. Zafîn alfabe xo esta. Derdê dîna daha giran o ma vajîme. Derdê dîna daha giran o. Sek Pinar vak ma goşdarî zerrîya xo kerdî. Çunkî ma huner de alaqadar, ma muzîk sera, hanî ma vanê fonetîk yanî goşdarî kenîme. Ya raşta kî tay vengî estê, ê, e, ç ya da ma vajîme yanî çi henên estê. Însan sen îna mesela vajîme kal. Eke jü şewqe, jü manasîya jü çewkî vurneno. Belê. Yanî a heneno jü kî ma, îşte tabî dayra dime ma, hevalê ma bî, ma kewtîme, ayta jü komela ma esta, Înstîtutê Ziwanê Kulturê Kirmancîye îfaw Berlîn de. Enstîtuyê Kulturê, Kultur û Ziwanê Kirmanckî Berlîn. Erê, heme embazê ma yê, ma îta ra înan rê zaf zaf silaman şawena û kek Munzur Çem zî rê zî rehmet wazena, mîyanê gul û gulîstan de bo. Dadî to merda, a zî mîyanê gul û gulîstan de bo. Ez wazena kek Îbrahîm Xaşxaşe rê zî îta ra spas bikerî. Yanî, ez amîn yanî. Min o zaf, zaf Neden îşte keko, vengê tu birîya tayê. Her, yanî her wext mi rê. Benê kerem ke, kek Îmam. Tu vanî? Tamam, nika îşte o hîker wexto ma cumîn de tayê têkilê ma, ma bîme endamê înstîtutî. Tayê nadon ma va ke, yanî, ya gerek jü zonê standart bibo. Mesela ez bi xo a wexto ko hana Pinarê kî va, ma verdi zonê ma xo zantêne. Ez amo Alman, mi têna zonê ma xo qesey kerdêne. Ewro kî ponc zona qesey keno. Ponc zona. Yanî ponc zona qesey keno. Mesela ma vajîme Alman de tabî yû kî estê, fekî estê. Yanî o fekî Bavarya, fekî Berlînî, fekî Sachsen, Saksonya nê çik kulî vurînê. Ama aslında kes şaş qesey nêkeno. Her kes raşt qesey keno, zonê ma xo qesey keno. A dewlemendîya zî zonî ya. Ma a fam kerd. Ma vak tamam. Ma çîyê de karê de rindek kenîme ama gerek jü standart bibo. Ma qat kerd, ma nîya da ke ya Vate, gruba Vate esta. Nê hevala belkî 30 û 40 ser, nê sera sare dejnenê, qafike ewkenê, nusnenê, anê benê, ca bi ca belkî, çi zano xo rê, yanî tay belkî weş a, tay kesan nişona. Tabî yanî. Gege, ama ez vacî tera gege, ma gege yew qal ser o, yanî yek çekû ser o, ma nîm saet munaqeşe kenî. Yanî. Tabî yanî, o karê de giran o, karê de qedir giran o. Ma kî henênîme, ma va ke tamam, a çax ma xo dîme, raşta kî ma wazîme îndî alfabê Bedirxanî bişiro, yanî bicîme xo dest. Dare dim îşte Pinarê dest kerd, na dorme tabî ca bi ca çekûyê nîsnenê, ya çekûyê se enê nusnenê, ma çayê nîsnenê, wexto ko ma kewtîme tengasî, a taw ma hevalan xo rê ruşnên. Mi van mi ya şima ke, şima bi şima nê se nusnenê mesela. Ê ke nê sera tabî xebetîyenê mesela zê Îbrahîm Xaşxaşê, zê Mamoste Lerzan, jê Husênê Gestemerde, jê rahmetî ma vajîme Munzur Çem, Aydın Bingöl, ondan sonra Deniz Gündüz, yanî hevalê ma vatî. Tabî îna jî hetkarîya ma kerdin. Raşta kî îna jî zaf, ma dîna ra zaf îstîfade dî kerd. Yanî derheqê nustî de ma vajîme, hînî vajîme, nustî de. Tabî zon ma zon ra zaf qesey kenîme. Persa to ma hînî cewab bidîme de. Spas kena ez, yanî ez wazena îta de Gimgimcan rê spas bikerî. Yanî Gimgimic embaz mi zaf ê, mi Ewropa de nas kerdî. Û raşta Gimgimic û taybetî Gimgimicî Berlîn ziwanê xo qisey kenî, zaf qîmet danî ziwan û kulturê xo. Yanî no derheq de zî ez înan rê spas kena. Ema zonê ma kî zono de gilor o, zono rindek o, fonetîk o, fonetîk, muzîk o. Zonê kilama o, zonê muzîkî yo, zonê dîyar dîyara o, zonê ray o, zonê îtîqatî yo, zonê kamîya ma o. Ez wazena ke her kes qesî bikerone. Ya rica mi esta ke tabî ke vatê ra, hevala ra, dosta ra, ez wazena ke yanî derheq kitabê ma de ke çîya binivisnê, vila kerê, ma pîya dest bidîme destê jubînî, kar sera bigurîme. Ti kî zana ke kitabê mi Babek ra vecîya, Awa Adir. Awa Adir kitabê mi Babek ra vecîya. Weş war bo, Mehmet Alî bira zaf emeg da. O kî Mamekî ra zonê ma ser zaf saxlem û pêt o. Zonê ma kî rindek qesî kerdêne, ma pîya nê kitab sera nîya gurîyayme. Çî de zaf zelal, çî de zaf rindek vecîya werte. Yanî ma yîme îşte no kitab de her çî ma salix dano. Nika reyna tebrîk kena, reyna pîroz kena semedê kitaba. Mehmet Alî Varış. Heya. Heya. Mehmet Alî Varış ra zî ma îta ra silaman bikerê. O zî ma rê semedê şawitişî Vateya her wext alîkarî keno. Her wext o Îstanbul ra Vate mi rê şaweno Almanya. O rid ra zî ez ci rê spas kena. O kitab tu, kam go, yanî kes go biwazo kitab biêrno, bigiro, sinî eşkeno bigiro? Ayî zî vajî madem. Ya, kitabê ma platformanê înternetî de, Tirkîya de her ca de mordem şikîno xo rê bisilayno, yanî bikiro, bijêro, bihêrîno ya kî biwazo. Her ca de êno rotene, weş war bo Babek Mehmet Alî birayî kî her ca de kerdo vila, zaf rew kî reseno dest qomê ma. Rindek karê xo kerd, yanî dîsîplîn karê xo sera vinetî, qe ma nêtexelnayme, ma çi waştîne hîn kerdêne, se waştîne hîn kerdêne. Aye ra kî emegê Mehmet Alî birayî kî tede zaf o. Weş war bo ya, zerrîya şima medejo, şima kî emeg danê nê karî, ma teyna ebe jû gulê wisar nêno, ma her tim vanîme. No qesa pîlanê ma bîye, vatêne ke ebe jû gulê wisar nêno. Nika ebe zonê ma sera kî hêneno. Ebe mi teyna no zon nixelesîno ra. Lê ma ke jû, ez ke nivisnena, Mahîr Doğan mamoste ê kî no kitab hem redakte kerd, ebe xo kî malimê zonê ma o, ebe xo kî Mahîr zî ma nas kenî, Mahîr zî zaman ebe xo kî lîngwîstîk o, nika kî doktora zonê ma virazeno, îta München de maneno, Mamekî ra weş war bo. No hem çarna rê zonê Almana, hem sifte redakte kerd, peydo kî çarna rê zonê Almana. Yanî her hete ra hem zonê Almana de, hem zonê ma de, hem raa ma de, hardê Dêrsimî rind nas keno, Dewrêşî rind nas keno. Her çî sera namê vaşê ma, namê teyr û turê ma, namê zîyar dîyaranê ma, ma çi vatêne, ez rind fam kerdêne. Zaf çekî bî, ma sera zaf çetinî ontêne, ma namê Gulo Sosina. Mi vatê namê Gulo Sosin çik o mamoste? Vatêne, ya zonê ma de Gul Sosina, vatê zonê tirkî de çik a? Mi vatêne ma zonê tirkî menekşe o. Ma vatêne nika zonê almankî de çik o? Nika zonê almankî ma dame ci 1000 tenê çeşît, gul estê, tabî. 1000 çeşît estê, tabî. Estê Gul Sosin vejînê, ya ma ci ra cêrenê, ma her şaqil serê ma ra perênê. Ama karê de rindek bî, îşte ti vana ma soz dame, îqrar çik o zonê Almana de, ti nêşkîna bivînê. Ma vatêne. Manasîyê xo keno vurneno yanî. A maneya xo keno vîndî. Yanî zonê bîn de çin o îqrar. Eke ma vame ma jubîna nîyaz benîme, o nîyaz zonê Almana de raşta kî çin o. Yanî hem zon kilitê çêvera pêrine yo. Zon ke bî vîndî, mordem raye kî keno vîndî, îtîqat keno vîndî, mordem kultur keno vîndî, çike ê nameyî, ê terîm pêro beno vîndî şonê. Ay ra kî ma vame qedr û qîmetê zonê xo bizane sifte, o bîn pey ra êno her çî. Jû kî persa to kotî ra cêrî, ti pela ra va ke Tirkîya de tabî, ma vajîme înternet sera her ca de mesela kitabevî de, D und R kitabê ewk dest. Eke binisne Google de, Kitap Yurdu de her ca de şikîna bijîrî. Avrupa de kî şikîna ma ra bijî. Mesela sosyal medya sera ma ra nusnenê, ma dî ra ruşnînme. Ma hîn Ez îta de, ez texmîn ken uca de zî esto, semedê temaşekerdoxan ra wa yo malumat bo. Yanî heme kitabanî kurdî bi namê Pirtûka Kurdî, ya hem keyepel esto, hem zî ê bi xwe kitab, dikanê înan zî estî. Diyarbekir de zî dikanê înan esto. Û înternet ser o zaf baş kar kenî. Ez texmîn kena kitab Pirtûka Kurdî de zî merdim eşkeno. Her ca de esto, her ca de. Yanî bierno înternet ser o, online. Google kî ser ra bînîse zaten, aca kotî ra cêna. Pekî, to Amazon de esto, her ca de esto. To almanî û kirmanckî yew kitab de neşir kerdo an almanî ca esto? Ma hem ma nîya ewk kerd, yanî ma kitabê xo nîya, ez bimusnî. Siftê nîya ewk esto, xezna çekuya îta, name kilama esto îta de. Hetê jû de almankî, hetê jû de kî nîya zonê ma o. Ma vacime îta nîya famkerdişê wendoxan nivisneno. Na hetê de kî almankî nivisneno. Almankî yo, belê. Yanî almankî û kirmanckî pîya o, yo kitab o. Heya. Heya. Ma vacime nîya, na hetê de nîya nivisneno zonê ma, na hetê bîn de kî almankî nivisneno. Hetê pey de kî nîya kilamê ke aîdê ma yê, ma nîya nota dîna arde ewk kerde. Nota dîna ma dê nivisnayene. Nê kî nota nivisnanê pêro nîya ekspertê muzîkî yê. Şima kilam ci bi nota çap kerd. Ya, 14 tenî kilamê mi estê, bi zonê ma, xeylê estê, ma têna şikemî 14 tenan ya virazîme. Ê kilamê kî ma nîya notayê dîna viraştî, çike xeylê kilamê Gimgimî estê, ma maqamê dîna xo vîra kew, ê kilamê ke ma domantîna xo de vatêne, tey kay kerdêne, ma ê kilamê xo vîra, maqamê dîna xo vîra kerdo, ca bi ca nêno ma vîrî. Ya mi va ke ma nê nivisneme, rojê ke êna beno ke ez kena ke hêvîya mi awa ke zonê ma vîn nêbo. Ama ma vajîme ke bî vîndî. Ma hênî vajîme, ma eke bî vîndî nê notayî teba kilaman ya kitaba de manenê, çike mordem çi binivîsno. Yanî nota zaf muhîm a tabî. Min zî yew kitab bi namê Deyîrî Çewlîgî yew kitabê mi esto. Nizdî 110 deyîr tê esta, anonîmî. Çi heyf ke nota çin a, yanî karî nota zaf zehmet. Jû kî tu de vanê ya hebe, vanê soz, yanî ma vacî çewkî fir danê şonê, ama nustê maneno. Maneno tabî, yanî o rid ra, karî o rid ra kenê yanî. Zaf, zaf spas. Îta heto jû de kî ma nîya ferheng, ferhengî esto. Baş o. Hetê Mamekî de zon se êno qesîkerdene, hetê Gimgim de zon se êno qesîkerdene, ta çike tayê ca de jubîn fam nêkenê, hetê Mamekî tayê zaf tirkî ser şîyo, hetê ma va Gimgim kî tayê zaf kurmancî ser şîyo, çike zonê bazarî kurmancî yo. Aye ra kî ma hîn vajîme, ma uca vame golike, hetê Mamekî vanê guke. Ma yanî, tayê vanê goke. Ma zaf çî hênî jubîn ra ewk şonê. Yanî ma vame, Na dewlemendî yo aslında yanî ma vajî. Ya, ya. Tabii dewletîya, dewletîya, lakin ez nayê vajî, yanî Gimgim qic o, yanî tede tay kirmanc estê, yanî ku Zaza qisey kenê estê. Lakin hetî standart ser o Gimgim dominant o. Yanî standartî Vate hêna zaf Gimgim ra nizdî yo. Aynen. Heta tay embazan va, yanî ma Gimgim esas bigîre, ay ser o ziwanî nuştiş amade, yanî ronî awan bikerê. Wina Vate de wina nêama qebul kerden, la pratîk de Gimgim dominant o. Yanî hêna zaf standart, ziwan nuştiş, ziwan standart fekê Gimgim ra nizdî yo. Jû kî nê serranê peyanan de raşta kî Gimgim ra zaf nustoxî vejîyayî. Nustox vejîyayî, tabî, şaîr, nustox zaf vejîyayî. Hona kî nusnenê, mesela ma rojê ma bira Mikaîl de qesey kerd, Mikaîl Aslan de qesey kerd, ma hevaltîna ma kî esta, ma jumîn de qesey kerd, mi ra çî va, ê va kî, omidê mi têna na saete Gimgim de esto va kî. Çunkî Ê hona Çewlîg xo vîra mekenê. Nê, nê, ê xo vîra nêkeno ama yanî raşta ke aca ra zaf çî vejîno yanî. Tabii, tabii. Yanî mesela ma ne demê peyan de raşta ke zaf nustox vejîyayî, zaf hunermend vejîyayî, zaf entelektuel vejîyayî. A derext ra vano yanî. Vano omidê mi girs o yanî. Nustox vejînê lê cenî nêvejînê. Nika wextê verî de cenîya tabî ayar dêne qomî, toplumî, yanî mabênê qomî de ke husumet bibîyêne, çî de xirabin bibîyêne, cenîya ardêne were, cenîya, yanî hetê ma Mamekî de, Dêrsim, hardê Dewrêşî henêno, cenîya cem kerdêne, cenîya mabênê milet viraştêne, her çî bîyêne rind, kerdêne rind, honde ke dest ra bîyamêne, însanê kamilî bî, dewrêşî bî. Ewro kî na çenda çend serrî yo, na cinî, vengê cenîya zaf birîya, çike cenî tayê çîyan ra zaf, qomê ma biwazo nêwazo, tayê çîyan ra zaf etkî cêno, yanî etkî binê ewk de, binê tesîr beno. Hêna hissî, cinî hêna hissî, hêna ya, tayê zaf empindî. Yanî nîya binê hukmê asîmîlasyon de zêde xo, zêde manenê. Aye ra kî nika hetê ma de kî zaf cenî qesî nêkenê. Yanî hetê polîtîka de bo, hetê nîya nivisnayene de bo, nîya feqet kena kilamê zaf ê, kilam pêro, kilamê eşq û sewda yê, pêro kî hetê camêrda ra ame nivisnayene. Ez kî coka ez vana ke ya cenîkên dî binivisne. Xora no kitab ma aye ra vet. Mi va ke ez nîya bi na wesîla jû ornak teşkîl bikerî. Aye ra kî bawer kena ke naye ra tepîya cenîkî binivisne. Înşallah. Madem ma îta gereka çî zî biyarî ziwan, Nilüfer Akbal, ez texmîn ken Gimgim ra, Gimgim ra. Cinîya verîn ke, yanî ona ma vac populer, ziwanê ma, bi ziwanê ma kilam vatî Nilüfer Akbal a. Tabî, tabî, Nilüfer bîye. Kilamanê xo vajê. Tabî, ya, ya, yanî cenî estê ama îstîsna yê, zaf nîyê yanî. Ez wazena ke hêvîya ma wa ke tayna zêde bê. Belê. Ma yew kilamê şima goşdarî bikerê reyna, temaşe bikerê. Yew vîdeo reyna, Gulbang, ma temaşe bikerê. Goşdarî bikerê. Belê, spas rayna. Ena Gulbang qalê aye to nuştî. Nika şima het de, yanî bi ziwanî ma cem amênî viraştiş, gulbang bi zimanî ma, yanî mîyanê şar de estê? Pîrê ma ke biyamêne, pîrê ma Nazmîye ra amêne, ocaxa Kureşa bîye. Eke uca ra her zimistan pîrê ma amêne, ebe aşma, ebe hefteya mendêne. O taw cem kî viraştêne ya. Ama yanî zonê ma viraştêne. Zonê ma de cem viraştêne, gulbangî dêne. Eke cem meviraştêne kî, jû ke biwaştêne gulbanga xo bicêro, şên ci ra gulbanga xo guretêne. Ama sade hebe zonê ma viraştêne, raşta ke nêna bî yanî. Teyna zonê ma bî, yanî ma zonê bîn nas nêkerdêne. Domantêna mi teyna ebe zonê ma vêrdî ra. Mi qe zonê bîn nas Yanî zaf baş o, ez zaf embazan ra persa, tay vanî nê, vanî cem tirkî amênî kerden, yanî kilam tirkî amênî vaten. Heta vanî, vanî Cav, cav, yanî, cav. Tabî, cav, cav bî. Yanî ma, mi vake ya, yanî her çî bi zonê ma ra şîne. Ma şîne, mekteba de tirkî musêne amêne, o mekteb de mendêne. Ma o tirkî xo tevera dewam nêkerdêne, zerrê çêyî de dewam nêkerdêne. Zonê ma qedexê bî, nêverdêne ma zonê ma qesî bikeme. Ez û waa xo ma pîya şîne mektebî, ma ke dot ra amêne, malim ma ra vatêne şorê çê, ti ke zonê ma qesî bikirî, tu mi ra vaje, a bîne ke zonê ma qesî kerd, a bîne zon qesî nêkerd. Tirkî vatêne Zazaca Konuşma Kolu Başkanı. Ya, ya, yanî tometî bîye, nêverdêne ma qesî bikeme, zerrê çê xo de kî ma. Tam yew vazîfedar kerdêne, yew çend kesî vazîfedar kerdêne, înan mehlîman ra vatêne kam, yanî ziwanê ma, cawo ke kurmancî qise bînî kurmancî, cawo ke kirdkî, zazakî qise bînî zazakî, qedexe bi, kîye de zî qise kerden qedexe bi, ma de zî wina bi. Ama ma çiray tirkî qise nêkerdêne, kê xo de teber ra. Tirkî sego tu vatêne mekteb de bi yanî. Nika Seyîdxan bira, ma zerrê jû dewe de bîme, dewe ke ez tede bîya, jû kalikê ma amo uca, kalik ra hawt doman bî, hawt domana ra dewe vejîya. 14 ya kî 20 çê bî. O 20 çê ra tepîya a dewe ra dot ma cayê nas nêkerdê. Ma ke şîne naya, naya 3 kîlometre, 3 kîlometre ma ra dûrî bîye. Ma vatê belkî pê 77 koa de ra ma rê hênî dûrî amê. Yanî ma Ya, ya, ma ke rojê bişîne Gimgim, dewe ra bivejîne bişîne Gimgim, ma vatê belkî ma ameyme Alman, ya kî ma şîme Amerîka, ma şîne kotî. Yanî ma rê hînî her dûrî amê. Ya. Aye ra ke zonê bînî, kulturê bînî honde nêreştîne dewa ma. Yanî dewa ma zerrê xo de, zonê xo de bîye, kamîya xo de bîye, raa xo de bîye, otantîke bîye yanî. Belê. Belê, nika îmkanî şima bî, yanî estî, şima nê gulbangan top bikerî, binusî, an jî şima nuştî, yanî nê gulbang ke bi anonîm, yanî mîyanê şar de, yanî vaten, amênî vaten. Ya na gulbang ê mi bîye, yanî na kilam, nefes. Belê, na ê to bî. Ya na ê mi bîye, lê ez bi xo dana arê, ma vajîme Pîr Mahmut Yıldız esto, îta Berlîn de bî, çend serrî îta mend, nika şîyo a hetê Stuttgart de maneno, bi xo 97 serrî yo, êndî kokim o. Wexto ke tabî ca bi ca mi ke firset dîne, ez şîne lewe de mi ê ke gulbang dêne, gulbanga sifrî dêne, gulbanga cemî dêne, gulbanga şodirî dêne, gulbanga, yanî, Xizirî dêne. Ê gulbangî mi pêro nivisnê, ez nîya, nê anay estê, nika ma vajim Narîn Gülçiçek esta, awa Beft, İnanç Kurulu dêra, tayê na het, tayê sera. Ez îna rê nê gulbanga her tim ruşnena. Ez vana beno ke şima rê lazim bî, şima şikînê, zanê pêro zonê ma ra. Şima şikînê nîna cem de, nîna rojanê Xizirî de, nîna îşte sifrê de kot ke yok bî, nê gulbanga bidêne, zaf kî zelal ê yanî. Tam kî nîya Pîr Mahmut Yıldız hem kî 38 de uca bîyo, Mamekî de bîyo. Şahadê tertelî bîyo. Şahadê Genosid, genosid. Genosid yo. Derya Deniz o, namê de kî esto kitabê mi de. Ez dê ra zaf çî musa yanî, pîrê ma ra zaf çî musa. Belê, mamosta Îmam, wazim mi nê behsê album bikerê. Şima album de sinî yo xebat kerd, sinî vêca û embazê şima muzîsyen kam ê, şima kama xebetîyenî, binê zî behsê înan bikerê, ma heme heme qedîna. Album no. Belê. Yanî, Îşte ata nusno Pınar Yumam Özgül, Kirmanckî Zazakî Songs, Îngilizce. Namê album kî Kilamê Zerrê Ma. Namê albumî yo. No resmo ke qapax ser a, na canike amika min a. Belê. Huma emir derg bido ci eger huma weş a. Nê, wele mi no resmê dayê onut bî, 2005 de mi onut. Dayê ra dime, wele serre, di serre ra şî heqîya xo. Mîyanê gulê gulistan de bo. Nika no resm wexto mi onut, kamera mi dest bî, a qesey kerde, xebera dayê çin bî, resmê dayê onutine, xebera dayê çin bî. Evet. Resmê nîya rinek vêce, mi va ke ma rojê ke album ya ke kitab ke bî, yanî, vêcime, ez wazenî bikîm qapax, no nesîb bî ama aye çi hêf ke nêdî. No album 2019 de vejîya. Hetê Arşîv Muzîk ra, bandrolê Tirkîya de vejîya. Tabî nika her ca de esto. Spotify de esto, YouTube de esto, Amazon Muzîk de esto. Her ca de esto yanî. Aza ra şikînê bijêrî. Ata kî konseran de, ma vajîme panelan de ata ma ra cênê. Evet. Verde nê, zerrê nê album de zaferî giranî anca zona ma sera wa. Ayta 15 kilamî lawikî estê, deyîrî estê. 15, di tenê tirk, nê, jî tirkî yo ma. Hela çend tirkî bi xo ra kerdo ya. Ya, di tenê tirkî. Ya, di tenê tirkî estê, di tenê dî ke kirdaskî kurmancî estê. O bîn kulê ê ma o. Zafîna kî vaten û muzîk ê ma yê. Yanî ma vajî xerca jû kilame, ê bîn kulê newî yanî ma bi xo viraştî. 2019 de vejîyayî. Ama çi hêf ke anca demê de zaf xirabin de vejîya. A ke no talê ma bî, şansê ma yaver nîşî. Çimkî a dem, demê korona bî. Tam a korona de vejîya, tam îşte konser monser bî. Korona tabî, yanî o pandemîk vejîya, kar ma hînî pêser berd. No kî o emegê ma hînî şî, neça şî ma vajîme. Çunkî konser monser yanî, înşallah ewro pê reyna yanî bêro vira kerdin. Pekî mi embaz şima her pîya her di tena xebitîyenî, embazê şima muzîsyenî bîn estî, kam esto, şima kama xebitîyenî pîya? Nika zerrê nê album de, yanî ma vajîme tembur membur cinayîne mi bi xo, pêro mi bi xo cinayî. Evet. Aranjorê ma ayta jû hevalê ma o tirk esto, Erdoğan Yarar. Ê hetkarîya ma kerdê. Stûdyo dê de ma guret. Jû kî Cîhan Toraman Dersim ra bî, ê kî bulur dêne piro. O bîn ma bi xo yo kerd, yanî ma viraşt. Ayta Berlin de ma prodüksiyon kerd. Ya hona qal kerd, ez wazena qal Can Dostlar kî bikerîne. Ma dest dest konser kî şagirtê ma uca bî. Ma uca kî zonê ma musnêne, yanî cênîyanê ma, domananê ma, hona kî komela ma esta. Şima seke to kî hona o vîdeo pare kerd, uca de kî cênîyê ma kilama vanê, ez uca. Mi va ez ay ra, ay behs bikir. Koroyê şima esto, yanî a sinî yo xebata? Koroyê ma esto, ya, ya. Ma kî koroyî, yanî ewk kenîme. Nîya ma, nîya vacim, bêpere virazenîme. Honde kî wazenîme ke xizmetê bo qomê ma rê, zonê ma rê. Aye ra kî ma 10 serre ra zêde ma, yanî 20 serre, 25 serre ma nê kar kenîme. Lê jû komela ma na bîne bî, ma a te zêde tirkî bî, giranî dên tirka ser, ma kî va ke ma nîya nêbeno. Yanî wa giranî gerî zonê ma bi, çike zonê ma beno vîndî. Ma îna ra bîme cîya, ma gruba Can Dostlar viraşte. Gruba Can Dostlar de teyna jû kilame nîya tirkî, ê ke tirkî amêne milet ma sêr kerdêne. Seba îna jû kilame guretên xo dest. Kurmancî zonê ma bî, yanî giranî zonê ma ser ma viraştêne. Dest desto ser kî ma hênî a komele hona kî esta, yanî ma hona keme. Na nêzdî de kî jû konserê ma bî. Ma uca waştêne ke ma domana de giranî bidîme domana. Evet. Domanê ma bî hurdî amêne ma de konser kerdêne. Weşa ma şîyêne. Çî de rind o yanî. Nika Can Dostlar, nika ma na tay are de acê, çunkî karê gurê ma nika zaf, raştekî zaf o. Seba tenê kitabî ra ma hem şonîme etkinlîke, ma vajîme şîme konsera, şîme nasdayîşê kitabî, şonîme îşte Frankfurt, şonîme Viyana, şonîme her ca yanî. Evet. Na, ma nika aro do ci, çunkî no kar ma daha muhîm o, karê nustî, karo produksîyon. Coka ama eke ma ke firsend bivînime anca gruba xo yê keynime yanî. Ma vajim komela xo anca aktîf keynime. Ez wazena, hêvîya mi awa ke mi hona va ya, teyna ebe ma nivisnayene no kar nibeno. Gereke dernegê ma, komelê ma, kurum û kuruluşê ma kotî estê, îlgî alaqa bimusnê kitabim, yanî nê kitaban nîyanênan. Çike zaf qîmetlî yê. Wexto ke ez şîya Frankfurt, şîya festîval, oja xorta azebê ma amêne, vatêne ke ma ya ma teyna zonê ma nizanime, yanî nê zonê almankî kî çin o, o taw ez zaf bîyêne kêfweş, mi vatêne qaytê no hem zonê ma û hem zonê almankî yo. Evet, baş kerdin. Ya şima şikîne nê rind fam bikerê. Ma vajîme îta de ke çîyê fam nêkerd, ti şikîna da duştê hama qayt kerê, uca çi nivisneno, tu hama nê fam kena. Hem kî şikîna nê de ebe zonê ma kî bimusê. Kitab de îlgî alaqa esta, Danîmarka bo, Vîyana bo, kot bibo, wazenê, sîparîş kenê, ez ci rê ruşnena. Hawsi kitabê ma ra zaf zêde nêmendo, nika qas di se kitabê ma mendo. Ama ez wazena, yanî gereke kurum kuruluşê ma kotî estê, venga ma de, veng, aktîvîteya de wa ma berêne, dahîl kerêne, vengê ma biresnê qomê ma, helbestanê ma, çîyo ke ma nivisno, ma çi wazênime, ma çi kîme, ma kotî ra amayme, şome kotî. Nêna gereke tabî dernegî mabênê ma û qomî de elçî be, elçî be. Yanî bê yo cemato modern, bê komelan, bê rêxistinan nişkeno pay ra vindiro. Bê rêxistinanê sivîl. Yanî de partîyanê sîyasî ra teber ganî rêxistinê ma, yanî dezgeyê ma yê sivîl bibî û dezgeyê ma yê sivîl nê karan bigirî milê xo ser o. No pir zaf zaf muhîm o. Tu çend ray va, yo qalê yo nuştoxê tirk yanî ame mi vîr. Ay vatêne ke yanî têna merdim eşkeno nimaj bikero, ama nimaj iz hanc nimajê ku bi cemaat da beno, xêrî hêna zaf o sey nimajê ku merdim kero. Raşt ke, yanî raşt a. Orad ra yanî têna merdim nişkeno zaf çî bikero. Yanî ancax merdim kolektîf, yanî pîya eşkeno yanî zaf çî bikero. O xebata kolektîf zaf zaf muhîm a. Şima xwu ra di tenî aya xwu ser yo xebata kolektîf a. Ganî, yanî mesela ke ma va dezgeyê ma yê sivîl, partîyê ma yê sîyasî zî elbette komelê ma paşt bidî no kar ke no kar mîyanê cemaatî ca bigêro, vila bibo, yanî bicîyo, lingan ser o bimano. Belê, yanî zaf zaf spas kena. Wulay ya sohbet tu zaf zaf weş bi, zaf çî musa şima ra, yanî temaşekerdoyê ma zî elbette, yanî zaf çî musay, zaf îstîfade bikerî no bername ra. Ma hêdî hêdî amê peynî bernameyê xo. Şima wazenê qala xo ya peyîn vajenê, ma vajê bi yew kilamê şima ya vîdeoya qedinenê. Ama nika ra şima eşkenê qala xo ya peyîn vajê. Ez vano sertê ma nîya bikime, jü helbesta Pinare esto, anca zonî ser a vano ero sus. Ma aye vajime, daire ver ma tabî ilk ez wazên ma vatena xo peyîn vajime, Pinare ki sus vajo, hebê vîdeo biqedînim. Da beno? Tamam, beno, beno, beno. Çünkü na helbest zaf ewk a, muhîm a, coka yanî. Ma wazên ki merdem yanî ewk bikir, merdem goşdarî nê helbesta bikir, coka. Nika ma verdî ma vajîme, ez bi xo vajî, ma ver, raver to ra zaf spas kenîme. Ma to silanayme programê xo. Programê to kî ez ca bi ca ma ki firsend dîye, zaten nîyadano, qat keno. Zaf çîyê de rind kena, zaf çîyê de qedrê giran kena, çîyê de berz kena. Çünkü çî înanê ma rê lazim ê, raşt kenêne. Tu mabênê ma û qomê ma de jü pird a. Yanî eger ma bieşkî pird bî, yanî ma zaf zaf kêfweş benî. Yanî çîyê de zaf rind kena. Zaf çîyê de rind kena. Ayta ma to ra zaf zaf spas kenîme. Nadoxana ma yê delala, mordemanê ma, mordemar ki ma zaf zaf silamê germinanê berna roşnîme. Goş û goşê şima ma ser ra bo, ma ra wayîr vejî. Destê şima ra çiqa êno, sosyal medya jî YouTube mesela kanalê ma esto, aca ke abone bibi, şima hînî hetkarîya ma kenê. Şima rê to hetê pere ra şima rê çîyê nêşono. Ama şima destekê şima ma raver beno. Şima ke ma ra wayîr vejî, ma nusnênme. Ma kenme zaf, zaf, hînî, hînî, hînî ma hetkarê jumîn kenme. Bimanê weşîye de, spas kenme. Nika jü apê ma bîyo, domantîna xo de hona waxtê verî de şîyo mektebe, mektebe de kî tirkî nêzanito. Doman pêro tirkî nizanê mektebe de, lê o tam nizano, yanî dayê bîn taya çekuya zana, o nizano. Mamoste pers keno, textê de nusneno, pers keno, vano, no çik o? O jü çîyo keno, o no ap lewê de nişen ro, domano fam nêkeno, nîyan hermê xo dano piro, vano, ero o çik o, o çik o? O kî vano ke ero sus. Vano ero sus, nika no ap nêzano ke sus çik o, nafa kî. Vano sus çik o ya, nîya xo de beno ewk, nafa hetê xo bîn de dano, ê bîn ra vano ke ero o çik o uca de nusneno, o kî, o bîn kî vano ero hele sus, sus. No vano ya no sus çik o. Ters kes, çünkü vano ana va ya Zaza kolu başkanı. Ya. Nika mi kî va, nîya jü helbest aye ra guretê xo dest, wazeno qomê ma rê vajî. Tamam. Belê kî temaşekerdoxê erciyayî, ma reyna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Kanalê YouTube ê Îmam û Pinar esto, bi namê Pinar û Îmam Özgül. Yew zehmet, û abone bêne, taqîb bikenê. Û kanalê ma zî esto helbet, Çarpel Medya, Vîr û Vate. Abone bêne, taqîb bikenê. Û bimanên weşîye de heta bername bî. Şima rê, emegdaranê televîzyonê ma rê, hevala rê, qomê ma ke ma dinya da, pêrune zerr û can ra silam kenîme. Weş û war bê, rind ke est, rind ke ma pîya estîme. Kar gurê şima her tim ravêr şoro, xatir bi şima. Spas, ez jî rayna heme embazanê teknîk rê, Newroz rê û şima temaşekerdoxan rê û embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma, ci rê spas kena. Spas. Manên weşîye de. Weş û war bêne. Weş û war bêne. Ero sus. Ez zonê xo qesey keno, sus. Ero sus çik o? Sus. Ez şaş mendo. Zon zonê mi, welat welatê mi, mezg mezgê mi, dinya dinya mi, vano ero sus. Kam o zonê mi şikneno? Kam o vengê mi birneno? Kam o dinya mi rijneno? Vano ero sus. Dayê, sus çik o? Bavo, sus çik o? Ejderha o, xeybane o. Çira bînan birneno, vano ero sus? Dewa xo de, sîndorê xo de, binê aşmê û rojê xo de, bîyo nêbîyo zonê xo de. Dawa çik a ke ero sus? Dawa çik a ke ero sus?